titiang ngalap pati kuning manyadayang. Makunyit di alas ketemu lawan I Mirah. Déwa Ratu duweg cai wirama. Yan di alasé musti raga pang magending. Nah, mula kéto, Sir. Tetujoné raga magending di tengah alasé sing ada lén. Mapan to alasé ada né ngelahang watek pepurané. To pinaka wangsit banyak purané nyamping. Muina anggon nyarwang kenyelé majalan. Nah, bang sing kasih majalan. Dah. Ada munyi nak cenik, sira ngutang bayi niki. Yén bangi di tengah alas ngutang. Bayi orok niki kutang. Pasti hasil hubungan anu cinta gelap niki. Lan, tulungin, Lan. Sing ngelah beri kemanusiaan, sing bani bertanggung jawab masih berbuat. Wah, lubaké nguék-nguék. Ngaé-ngaé makesiab kéné. Titiang maan meli wau tu. Kok maan meli, polih numbas kéto aé. 250 niki. Ih, wénten penarak majalan. Ah, dagang biu. Héh! Ih, tuh nak bajang-bajang nyuun penarak sareng kalih. Ané landung ané. Tegehang. Landung sing tegeh. Lho, nggih. Wih, kulité putih gading to. Ané népan cenikan bungkulan awak yané. Bin, kéné seneng. Gelasé nak paling sing nawang kangin kau. Nggih. Patuh tekén cai, lan selehin kemolan. Intip ya. Nggih. Masingidan riin, yén sampun tampek, irika matakén. Nah. Yén jog-jog-jog, melaib ipun wong gunung. Né nawang iya panyeroan di Sinuraja nyén. Nggih. Iring, iring. Mbok, kénkén no, sing madaya saja tiang. Yén monto jelék goban ya Beli Dolar. Kéwala keneh yané melah pesan, Mbok. Kan sing dadi koné nak nyidra uling di goba, diastu jelék gobané perahné luung. Méné jani, iraga kadén orahina ngalih bunga. Pang sing ngalang tengai jalan jadi gati, Mbok. Yén kéto jalan. Bengas. Kénkén, adi melénan sebangé kénkén. Mbok. Hah? Aduh. Kénkén. Dadi. Dadi. Dadi tombén jani. Kénkén, kénkén. Kénkén, jelék ati ya. Tiang nepukin. Nepukin apa? Kodok kang beling. Mbok. Eh, cai orahanga kodokan beling, basang ci kéné. Oh, cang orahanga. Oh, terima kasih. Terima kasih. Aduh, Sir. Kénkén. Mimi jegég né. Cara nyén? Aktor artis. Artis nyén to? Novia Kolopaking. Ané danginan. Oh. Ané dauhan? Novia masih to. Novia nyén? Kali Jengking. Brawadan kan kadén bagus sih bané monto gobané. Wah, sing tawanga né. Nyén? Bintang film karate. Nyén? Nyén to? Jas Rudi. Woi. Né jas hujan. Ah. Cang tamplik ci masih. Kénkén. Dadi jeg ngliun-ngliun ngadeg ko. Tunggu dadiné bakat nemeng. Apa be lantas nak muani sekado ngedemen. Bener. Pamekas né jani. Bunga koné. Keginan ragané jalan alih bunga, Mat. Kéngkén, adi paling. Memaling. Nah, pasti ngemaling. Pas marosan tiang abos lénang. Ija ya ulung, Mok. Yé, Mok, malunan majalan sing tau. Mok, sing ada nyemak. Sing ada. Aduh, kudi amen, Mok, tiang sing bani tangkil ke puri, sing abos lénang. Sing ada nyén buin ajak, né gén nak ngajak telu né, gareng préksa lan. Gareng nak lén, Mok. Préksa kan bidané né. Nah, maksa, kan maksa. Apa? Eh, wéh. Ya pasti kebit. Eh, aduh né kéné, Dén. Sing saget dia bagus. Biasa anak bisa, bisa gitu ngoyong. Nah, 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 wéh, apa kebetan kemo? Monto di tengah tutup tepukin no. Men éngkén, Mbok? Sing sajan, ané bagus dong adut tuh, kadut tuh, kadut tuh. Kadut becik kan amak tuh. Sampunang glénténg angot tangguné. Di bengmeng tenahan tuh. Di bengmeng. Mau tagih lu, mau dagang lah. Mau tagih. Bani tiang nagih. Kemudian sing iraga nagih gelah. Mai nagih barangin, Mbok. Mau tagih, mau malu, mau tagih. Mbok. Mai apa? Aduh, kebos dingin awak caninga. Aduh, rengas. Apa kéto jeg tenang sajan. Aduh. Alus nak madarsana iraga apa buin nak sing tawang. Tiang lah. Kesiap-kesiap. Aduh, jero, jero nak istri. Karuan kulité tan pédah, péndah kadi salaké kelumadan. Nyak pangus. Mai apa? Jeg kenyir cara nak muani. Yén magoba monto, jegégné to patutné alus madarsana. Kadi enten ulung ring batu, né krempiang jangi. Inggih. Oh, saja, saja. Jero nak istri, yén yukti jeroné nuénang, durus ambil. Jadi. Ambil, durusang. Mainaké bareng, Mbok. Eh, pancing otot. Aduh, aduh, aduh. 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 Aduh, aduh. Kumat. Kumat malariané. Salah pilih, Ratu. Ratu salah pilih. Nopia kali jengking tuh, tuh. Men alus patuh masih limané tuh kadén. Luung ipun ngejar kadi cekcek ilang ikut. Dados jeroné ngambil. Nika né. Ya, dosan magelut. Mai gelut nang ibu, gratis. Karo ya bakat sing bayar. Aduh, ngedemen, Mbok. Lu nak lu ngelang, lu, lu nagih, Mbok. Ambil duéné. Nggih. Eh, boh. Oh, lala. Eh, selendangé suba bakat. Bunga koné nang ngalih. Pang sing énggalan tengai. Lan énggal. Yén adi jeplek-jeplek tangan iraga. Kéngkén nyet nak muaniné, Mbok. Setatu dadi ngempet jalan. Dados bebeki jeroné ring titiangé. Kadi rasa durung titiang matakén jeroné sampun matilas saking mriki. Icén, galah matakén, sira umahé, nyén adané. Oh, ading, nyén adané dija umahé. Nah, kaping ajeng titiang nunas pangampura. Riantukan kadi wau urun titiang dados ngemaling kancrik duéné. Punika titiang laksanayang pinaka jalaran, mangda polih titiang matakén, Jero. Napi dados titiang matakén, Jero? Dumun dados nénten, dados. Duaning Jeroné panggih titiang mriki, yén wantah lédang, sapasira mungguing pesengané? Wastan titiang. Inggih. Titiang wantah. Hah? Wantah. Luh wantah. Wah, wantah. Durung pragat niki wantah. Déréng puput. Titiang wantah Luh Gadung. Oh, Luh Gadung. Luh Gadung ada Luh. Mana punika? Tiang Luh Mongkég. Luh Mongkég. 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 Luh Mongkég lawan Luh Gadung manyama nih. Nggih. Cén kelihan? Tiang kelihan kala cendikan kénten. Ada. Soléh-soléh saja. Jelema semuuk nih. Kéngkén semuuk. Waduh, kelihan ben mabalik cendikan. Kelihan to malonan lekad, cendikan bungkulané kéto artiné. Oh, piret bungkulané. Nawegang tiang jero nak lanang sareng peteng. Duaning kadi nembéné yukti panggihin titiang jeroné wénten iriki. Menawi ten kangkat titiang pacang matakén. Dados, dianten. Sapasira yukti jeroné, mangdané becik antuk titiang. Nah, Luh Gadung, kelawan Luh Mongkég. Luh pang pedas nawang, nyén sujatiné gelah. Gelah sujatiné Gustin Luhé, uli di Tasik Kencana, Radén Perdana Putra pesengan gelah. Ida Dwagung, tangkil-tangkil nglungsur pangampura. Inggih, mangkin ping kalih mangkin ke surya. Terus, terus munggah. Wéh. Kanti kadén ci nang laksanang panca sembah. Namangan jali pangrahayu iraga jak makejang. Tuh, sing nyanang Luh mentek to. Jelék asané yén pék Radén lah majujuk ini. Dadi. Nah, Luh pang nawang. Né parekan gelah né. Ané basangné gedé ia madané bentuk. Né matané gedé ia gingsir. Busur, gingsir. Eh, nah, ngudiang Luh apa penaran? Kadi dumun puniki, Palungguh Cokor I Déwa, pacang lunga dija. Nah, mumpung deng melah, gelah sujatiné lakar mawidara ka Puri Tasik Kencana, men Luh nawang. Ka Sinduraja, wité saking Tasik Kencana. Niki sampun sesamanan Sinduraja. Oh, nih. Becik sampun, sampun galah mangkin Déwa Agung. Sampun rauh ring sedang Sinduraja. Né mara sangkan pengumuman Ida Sang Hyang Pramakawi. Sing itu tuh kapan? Kecunduk ring panyeroan. Nah, pamekas Luh Mongkég. Ngudiang Luh apa penaran? Tiang jaga ngeréang sekar, Ratu Agung. Oh, ngalih bunga. Nggih. Men yén muné tegeh-tegeh bunga, ngudiang Luh menék? Luh madéwék Luh. Pastika sampun ten prasida antuk titiang, Ratu Agung. Duh kéweh, gelah suba ngajak tukang penék. Sira punika? Iya, I Gusur. Iya, tukang penék di puri. Kénten nggih. Ngoyong malu Luh. Beli, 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 beli. Nggih. Ajan beli tukang penék, beli. I Luh lakar ngalih bunga. Ah. Duh sumandang saya Luh. Beli lakar menékin I Luh. Hah? Kéngkén ngempel né. Bebecek tiang menékin beli ya. Ajak negatif dén, artin beli menék kalian I Luh bunga. Oh, gitu. Yén gitu pang tiang ngal man ngalih bunga lan aliang tiang beli. Lah. Men tiang milu. Iring tiang. Ngoyong Luh malu dini, Luh ngalih bunga né. Lah, lah. Ayo. Bagong di tiang usir pamit. Nah, munduh jalan. Yan suba ngayu nak bajang. Nang mai malu, Bli. Bli. Suba nawang. Hah? Né busan to nyaman tiangé, Mok Mongkég. Nah. Tulung kén adén bliné ngalih bunga. Mené jani tiang masih kapanikayang ngalih bunga. Muné tegeh-tegeh bungané, Bli. Aduh, né ya. Bli nyak nulungin tiang, Bli. Men itungan Luh Gadung ngudiang? Bli ngaba juan. Hah? Beli ngaba juan, pang tiang nyilih, Beli. Juan. Bener. Eh, beli terus-terusan ngaba juan. Sengken, Beli. Men idup Luh, eh? Tulungin naké tiang. Bang tiang nyilih juan beliné. Anggon tiang ngalih bunga, Beli. Juan beliné silihang. Benar. Seken. Seken, Beli. Seken. Kanggoang lo nyilih juan beliné lo. Tuh, udah dadi kéto. Tuh, udah dadi sing kanggo, Beli. Orang-orang lo kan dadi silih lo juan beli mara jelé uliang lo lah. Seken-seken nak, nah. Seken-seken tiang raos, Beli. Tiang dot san ngalih bunga. Anggo ngancuk bunga juan beli. Juan beli silih. Nak ngalih, Beli. Juan beli kanggoang lo. Benar. Silih. Juan tiang silih. Bawaan sambung yuk, sambung yuk. Ya. Kéngkén lén sebeng beli. Loh. Antiang nyenah pang adi beli teka, benjahan bang juan. Dadi kéto, Beli. Beli ketitah ngalih yéh. Ida keluén kasakan. Beli ngayah ngalih yéh, gén aja bos. Antiang dini. Bejek beli ngaba juan nyén. Seken nak. Sing, ah, kejap gue ngoyong dini. Enak, enak, Beli. Luh Dadung. Dadi Luh bas bebeki. Ngalin gelah padidian dini. Tur maning nagih nyilih juané Gingsir. Kadén Gingsir gén ngelah juan. Gelah, ngelah masih juan. Lantan, Bin. Ratu Dwagung Putra. Sampun palungguh carpa di déwa di gelis alit arsa iwang panampén. Duaning titiang rumasa ring déwék dados wang jero. Nyén sing salah sampi. Kapan titiang pura ring palungguh cokor i déwa pacang nyelang juan. Pantaran ring Beli Gingsir. Nah, Bedawang. Luungan ya juan Gingsir, Gingsir bedagin. Aksamaya. Mapan kegaduhan Gingsir setata ngawi-ngawi kadén saja ada lipi, dadak duduk sing ada apa. Tiang dalam rasa punika manah titiang ibu wénten lelipi. Nah, kéné. Kéngkén cara kabibil. Terus sama baos. Mirip jejeh sana. Kéngkén taunang lah. Hah? Mirip aéng san. Hah? Dan palungguh cokor déwa sapunapi. Sujatiné Luh uli dija? Titiang wantah mawit saking Toh Langkit. Nah, pang sing kadung nglantur gelah malaksana. Gelah lakar ngancuk bungan Luh. Men, sujatiné Luh nu bajang apa kéngkén? Kantun. Seken nu bajang. Dados palungguh cokor i déwa nakénan prindikan titiang. Nah, nyén nawang. Luh suba ngelah gegelan, ngelah tunangan. Gelah sing ngugul uli joh sing jelék asané. Ratu Dwagung Putra. Palungguh cokor i déwa yuki. Kadi nembéné panggihin titiang. Raga nénten wénten sané ngabih ngiring. Men palungguh cokor déwa sampun napi kantun anom. Hah? Yén gelah ja, gelah nu anoman. Kantun anom. Sané mangkin pacang tangkil ring ibun palungguh cokor déwa. Luh pang nawang nah. Puri Tasik Kencana kelawan Sinuraja Maraga Tunggil mapurana. Wala, yén bin mani puan, suud karya nini di Sinuraja. Yén pét pradé gelah lakar ngwangun karya. Gelah dot san pang Luh ngayah di puriné gelah. Kéngkén? Luh, nyak ngayah di puriné gelah. Ratu Déwa Agung Putra. Yén nini yukti sampun wusan karyané riki ring Sinuraja. Yukti madaging kadi wecanan Palungguh Cokor I Déwa. Padukuhan Toh Langkir, kantun sawengkoning taler Tasik Kencana. Napi malih, irika ring Puri Tasik Kencana pacang ngadakang karya. Tumuda dados titiang nénten ngiringang ngaturang ayah. Titiang ngiringang. Nah, yén saja buka kéto, nekeng tuas Luh lakar ngaturang bakti tekén gelah. Wala kéné nah, ingetang, bin pidan ja gelah ngarsang pungkudan Luhé, rikala ditu Luh sing dadi piwal tekén raos gelah. Inggih, yén sampun wusan iriki. Bin telun jani, sing ada karya panglemek. Iriki ring Puri Sinuraja. Sajeroning karya panglemek, pastika suba ada ilén-ilén, berupa jogét, topéng, apa ja luiré. Yén pét pradé gelah lakar mabalih. Luh nyak bareng-bareng balih jak gelah. Hah? Titiang iriki dados wang jero, dados panyuruan. Yén sampun wusan geginan titiang ngaturang ayah, sampai malih nyén pacang makan ilén-ilén. Dados titiang mati melet pisan mangdané pun. Sekenyané. Wala kéné nah. Dija ja gelah ngoya, Luh pang ada di sampingan gelahé. Awas, ngajak temuan ilén nah. Nunas lugra matur sisip titiang Ratu Déwa Agung Biang. Angob yukti titiang ngantenang ring pangubaktin panjak-panjak duéné makasami. Sumuyug ngaturang ayah ring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Sing ja mara jani dogén pangubaktin panjak gelah buka. Uling malu, dugas duh Raja Déwatané nyeneng pinaka suamin gelah. Dapet gelah suba kekina. Pangabdin gelah sing ja ada lén. Moga riwastu kayang kawekas buka kéné pangubaktin panjak gelah marep kapining Puri Sinuraja. Ratu Déwa Agung Biang. Wénten ipun i panjak, subakti ring anggan Palungguh Cokor Déwa. Duaning Palungguh Cokor Déwa éling ring i panjak. Nika ngawinang i panjak nénten wénten purun. Sing nyanang kasangetang pesan. Pasemetonan gelah. Né mawit uli Tasik Kencana. Tondén dadi cingakin gelah. Luh mirib suba ada nyangga utawi nyapu. Nénten wénten. Menawi ta wénten pialangan ring margi. Mau siapa? Mamitang lugra matur sisip Ratu Ibu Agung. Menawi ta Ibu éling sikian titiang. Teng ngudiang Ibu ngesap. I Déwa putran Ibu uli Tasik Kencana. Ajin I Déwané sing sida nagingin pinunas Ibu nak kéngkén undukné. Wénten aksamaya ajin titiang riantukan ring puri wénten pepaseman agung. Punika mawanan ajin titiang ngutus sikian titiang mangda pedek tangkil ring Ibu. Samaliha titiang taler melet pisan mangda naenin titiang tangkil ring Ibu. Mangkin-mangkin dumun Ratu Déwa Agung Putra. Nyelag yukti titiang matur. Puniki pasapu sira. Ih, pangiring Ida Déwa Agung Gedé. Pangabih Ida. Oh, panyuruané dini. Beneh, Bli. Singgih Negara. Disubané tlektek-tlektekaang tiang. Uling sebang Bliné kena ban tiang narka. Hah? Sinah Beli bedah, mapan majalan Beli joh. Nah. Yén kéto, Beli lakar seduh tiang nah, Beli. Aduh, lah keles buluné nyén lo. Sing, sing ja kéto, Beli lakar gaénang tiang kopi. Nah, semua Beli. Nah, Ning. Beneh masih buka kéto. Yadiastun ajin I Déwané sing sida ngrauhin karyan Ibu. Suba jani I Déwa masih kapatuh sing beneh kéto Paman. Disubané I Déwa ada di purin ibu. Ya ban I Déwa cara anak. Kéngkén ja ditu di Puri Tasik Kencana I Déwa pang sida kéto. Paling melah jalan barengin karyan ibu. Pang sida ibu, karyané buka jani té nyujur né madan kasukertan ikang jagat. Inggih, Ibu. Rauh titiang mriki gumanti jagi ngaturang ayah. Wahya diatmika sekala niskala bakti titiang ring Ibu. Nah, suksma Paman. Disubané ada di purin gelah masih, sing nyandang Paman kimud, sing nyandang Paman lek. Jalan sendiri di purin gelah ngaturang ayah, Paman. Mé, Beli. Mbok nang Agat. Agat itu, bang busung ba makesoh kén Beli Dolar, tiang nu makatihan kéné. Apin banget dan busung makesoh, men ro bisa ngulah tipat to. Lo bisa ngulah tipat, né nak ulah tipaté. Tiang ngalih mbok nak kelurin tiang nguruk déwék tiang, Mbok. Men jani tiang, men. Tiang sing bisa, sing masih ngulah tipat. Ya, menjadi kau Beli Dolar, ya, rin ngurukin ya. Beli Dolar bisa ya, Mbok? Oh, sedang luung. Kan udah ngaé tipat lo. Sing bisa tiang ngulah tipat nih. Lulus sing bisa ngaé tipat. Tiang sing bisa sing ngulah tipat. Ini perakan balai TV dan kayak ini. Men to luung-luung. Ini aja nih ngaé tipat nih. Beli bisa, Beli? Ada macam-macam tipat, beli bisa. Tipat apa, Bro? Beli? Liu ada tipat, tipat paguan, tipat yuyu, tipat udang, tipat lindung, magenep ada. Sanane gumetang mitir ada tipat. Liu ada tipat. Liu. Né paling aluh, paling aluh. Rajin, marah. Tipat apa, rajin, Beli? Main. Ada yang paling aluh. Tipat lindung, nawang tipat lindung. Omet yang nengok nih. Loh, ini yang kene sini sekarang. Oh. Terus mau pijak terus nih. Dia jalannya biar nih. Terus mau pijak. Mau pijak ini kan? Ini kan terus itu nih. Asal nggak melajah pasti bisa. Tawakan kene kan tipat lindung mah iki. Nah, ini kadang limo ini kadang. Tadi halusan, Mbok. Halo, nih to. Kan mau pedang, dia untungan ini, mau pedang, Mbok. Mbok, nih, seret, oh. Oh. Sing kanggo tipat lindung. Tipat aluh. Tipat aluh. Yén tipat aluh, kaé song dah dua. Oh, yén tipat aluh to dija tongosné, Beli? Di song jit bébéké, ya. Ya, kalau bébék. Kalau bébék. Song dua. Song dua tumpukang song né. Ané ngelénténg celepan. Dah dua né ngelénténg. Kan berdua jangan song, masih berebut. Oh, dija celepan, Beli? Ini song né. Itu nih, main celepan dong. Hah? Yes. Dwagung nak pules. Oke. Ah, Lar, Dwagung ci pules, cai mara makolem. Jangan, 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 jangan. Kéngkén carané nglemes manuk? Nglemes anak lo. Oh. Yén titiang pidan dugas ngalih kurenané, nah. Oh. Magending to. Gending apa? Gending napi, nah, Dos? Tadi apa, kawan? Dos. Garuda Pancasila, akulah pendukungmu. Patriot Pukamasi, sedia berkorban untukmu. Anak-anak, mengasuh dulu menyanyi. Ada nak nglemes lo Garuda Pancasila? Ngapa? Ning kéné. Nyén ngelah ragané lempu. Nyén ngelah bangkiangé ramping. Duduk. Nyén ngelah muané nyampuang. Nyén ngelah susuné nyaké. Kokek, kokek. Rambut demdem turin sama kadi méga remrem liris. Iya pasti sing bisa magending ya. Tak di désa dia bisa magending. Maman kan di désa apa keren sih? Tapi sotong matambus. Lasan makukus. Yén di kota lén, capcay, sing ada capcay, cap jempol. Mbok, éngkén, yén monto raosné Beli Dolar sing mbok jengah. Kadi raga uling di pegunungan. Makejang bana nyambat. Né jani, yadiastun dini di puri, do mbok kimud, édengang kebisan mbok. Turiang mbok orin luh, luh nah. Ada mbok sedang peteng kebanyak. Ngajin tuna truniné magending matemang. Mawirama, jadi bedengan mbok gitu. Nyén ngelah bunguté tebal. Nah, bungut atuné orang tebal. Bungut sini tebal. Ya. Bungut sini tebal. Bungut ya. Nggih. Nyén ngelah basangé gedé haé. Nyén ngelah kulité selem. Makejang té cang ngelah. Ngaku ya, tahu diri. Yén luh dot ngrasayang beli ngelah barang gedé. Ah. I Luh Gadung ini namanya. Putih cantik seperti bulan. Setiap saat nyulam kerjanya. Satu, dua, tiga, empat. Lima, enam, tujuh, delapan. Jam. Sing si. Oke. Satu, dua, tiga, empat. Siapa cepat dia dapat. Adikku sayang, menyanyikan lagu ini untukmu. Ku tak lupa pada ayah bundamu, sayangku, sayangku. Kuku, kuku, ada lima. Gendingan nik-nik. Kéné pelih, kéto pelih ci magending né. Né, tiang magending. Gending apa gending ci? Gendingan né dana. Nyén mana kéto? Né beli Legian. Né di kasét-kasét to. Nggih. I Dana Widi Widiana dah. I Dana Widi Widiana. Wi, wi, wi. Widiana. Wi. Widi Widiana. Ah, sing orang anu nak ada. Cuma kejang menawan. Agak dingeh jani. Bilang peteng beli pragat makita meneh. Empok pungan adiné né nedang kemah. Galang gamblang kena beli manyumpangan. Saut layu beli nyadia mi kuku. Elah sila kanti melai ben sanggar. Menataken pisan Ida Baliné. Bengong-bengong kena ngenahang jani. Beli Dolar saja beli ngolgol titiang. Bungan titiangé. Bang sing pocol beli menék mengangsehang. Bungan titiang suka ada. Beli lacur yéning menék sing nyidayang. Budi ngangget juan beliné kecokan. Yén makebur beli tuara ngolah paspor. Wéh, wéh, tak kampit paspor. Ya. Kampit. Ja ada jelema ngelah kampid. Gendingé to, gendingé. Biar gendingé kéto, yén raga dot makeber negakin kapal terbang harus ngelah paspor. Amen sing ngelah paspor, makeber. Nyak-nyak kena makeber neked kapal terbang ulung, magradugang bangké ya. Lengeh, eh. Beli Pétruk. Engkén. Di kepupungan mirip beli mara bangun to. Waduh, aduh, aduh. Ngantos melaib mai pang maan milu magending. Ah, sing ja milu magending, pas dua-duaan, cang sing ada yang ulung-ulungan. Asal ngeleb, jek sikat nesné. Sikat, sikat, sikat. Ya? Sikat. Sikat. Oh, ada izin sikat mana? Tek tekok. Tek tekok. Bos, bos. Bos, aduh. Gét. Temuni, Gét. Ada sing masuk, masuk dalam lo. Eh. Lebang, Not. Lebang, eh. Orang yang mau beraya nih, yang dot di dalam lebang, si mongké kalakun. Amat panas basang tuh. Enak, oh, enak, oh, enak, oh. Yang iya, yang aja mau. Aduh, Bang. Joana, Joana. Joana, Joana. Pétruk man mitra angkat dengan apa? Joana, Joana. Terus ke jalan-jalan awak seman apa gitu. Dalam itu Pétruk mau. Beli Pétruk. Mai naké beli. Orang kan. Mai naké pagen tiang. Iya, naké mah. Beli Pétruk. Mai naké. Mai manying nih. Sing ja kéto nya manying. Wis luh oké nyan lih bener kéto nyan tadi manying. Nak kéngkén beli. Nak kéngkén tadi gila-gila gitu. Né nyonyo né. Kéngkén. Dene kékéniang. Daerah rawan. Sing dadi gisi tiang. Eh, cepek kéto anaké. Ngejek seret. Eh. Beli. Kéngkéné. Sing medaya saja tiang. Kéngkéné. Kita melasan gendeng beliné. Rasa kedaut sing kena tiangé tinggal gendeng beliné beli. Wih, gendeng beliné. Ah, bener. Sing jeg tumén jani to. Amen sing eluh teka, jeg beli sing taén magendingan sing. Tadi gitu. Beli nak melajah magendingan di WC to. Ulian di WC beli melajah gitu melah nih. Pang tawang lo. Engkén carané magendingan. Men kéngkén cara magending tuh. Eh, magending apa tuh gitu? Nak mesedan suarané. Boy, bek, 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 gitu. Gitu kan suara luung adané gitu. Bergema adané suarané gitu. Yang gitu tuh yang melasan gitu. Luung gitu. Beli. Kéngkéné. Angkat beli nyak teka. Anang aget deh. Tiang né busang. Busang kéngkén? Ngarsang gitu dogong gedé. Oh, dogong gedé ngarsang. Ukuran bener. Men lo kéngkén? Tiang sing nyak. Hah? Sing nyak? Sing. Adi cek ini lengeh ya dia. Eh. Ada bener anak ngelemesin ja anteh nang ibu, eh. Beli. Hah? Tiang rumasa kapining déwék cenik nuntut tiang melajah paukudan. Nu dot ngajang padéwékan? Bener. Kena luh nggih? Tiang sing nyak. Apa? Seken tiang sing nyak, Beli. Sing nyak? Sing. Nah, dosa. Artinya, nanti mau pulang ini. Kan coba, cang kan nyoba-nyoba. Hei. Lelipan, Cé. Oh, lelipan, ibu doang. Bojog, ibu. Eh, bojog, ibu. Adi, tiang orang di kéto. Nak beli nikang, ah. Ya, dah. Cai, Pak. Eh. Kada jenih. Udah tuh sanget, sanget. Beli Pétruk. Kéngkén né? Tiang kéto masih. Kéto kéngkén né? Tiang lemesné mara kén Beli Dolar. Sing ada kéto. Iya, sing ngaku. Sing ada kéto. Hah? Cang sing ada nglemesin iya. Man? Iya nglemesin cang ada. Iya, madeng nang ra. Cang saksiné, Bro. Ah, ada kukuné, ada kukuné, Bro. Man, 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 lo kéngkén? Lo kena lo kéngkén? Tiang sing nyak kén ya. Sing nyak tiang mara lemesné igal enak gendeng enak tiang sing nyak. Sing nyak. Sing nyak. Jak apa madeng lengah dah ini. Ah, adi jani kéné ulahang anténang bena ibuné ajak I Dolar. Nyanan ba ka jumah ditu, nyanan cang ajak pules. Bena ba ngelah panak I Dolar udah ngotonin. Ya kan panak gotong royong. Mawas diri. Beli kok kija, Beli. Beli, beli jok nongosin. Kenaké tiang kalih nu, Beli. Asik. Beli, tiang. Nah, dadi pembela beci. Nyaru-nyaru cia. Wah, cacak nasné. Ngepal. Eh. Bedi. Tuh nyaku. Eh, jauh-jauh di Pétruk. Ring wana galisan beli ngilu anga ratu anga titiang. Ih. Coba nyolek-nyolek, nih, nih, Cak. Colong empok, colong empok. Mati ya. Piye ngado ati mangadoang. Awak ini di sini. Wih, mau bawa parfum nih. Wih, colong empok. Metapis jaka, élingang duké nguni. Béh, ngebunut bangkung dia meni. Loh, sing liu gelah raos. Jani, loh juang lah, anggon lah rabi. Bin kutus lemang jani, kerap kami. Cén krana kéto. Jani pangremakan nyimpen bin kutus lemang, di 11 lemang, lan nyurut di meraja. Mangké dedulung Ratu Dwagung Gedé. Nyidayang alon-alon dumun. Yén indik pasuécan Palungguh Cokor Déwa ring sikian titiang. Wantah iriki gumanti ring paban titiang genah titiang Ratu Dwagung. Sané mangkin. Yén dipet pradéné titiang nénten ngiringang sapunapi kayun. Jog, Jang. Nggih, mangké dedumun Ratu Dwagung. Indayang pikayunin riin. Yén diamuniki né Palungguh Cokor Déwa makta pikayun. Nirdon serahina. Murik sastra, yén ten madasar antuk sastra. Makadi wiaktetang japa mantra, yén kaselimurin dening rajah muah tamah, napi malih momoang karodan. Nah, magenap bawa tamah-tamah. Sané mangkin, pelarang sané cén kabaos dadi kelamu, pacang mariposa sapunika. Benah. Nista dama Palungguh Cokor. Nah, nista dama-dama, bawa. Beca orang dama, dami orang cangmé. Pamit. Iring, ijo, iring. Lan. Jog, jog. Mo. Jangan, jangan, Mo. Beli Pétruk. Beli Pétruk. Mo. Méméné teka, méméné. Nanti mau. Pamunyi ini. Sing madaya saja ibuné. Yén namuné liun tamiuné, ngidang Déwa Marikosa nak luh. Tong mula kakéné bikas Déwané sai-sai. Sing madaya, sing madaya kapining. Sangetang, Bu. Yén né kéné-kéné bang isiang gumi, ben mani, oh. Sing ja makelo Déwa ngisiang gumi. Dong né kéné-kéné bang Déwa tetunaran panjak-panjak Déwa di Sinuraja. Né kéné-kéné. Aduh, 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 aduh. Méméné teka. Aduh, aduh. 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 Liu sandayan sini lah. Liu, duh. Koné nimpak suba aduh-aduh. Pang sing nimpak. Tuh. Iwasin. Sin. Ulian cai bapak ada kakéné panak lah. Lah, ai. Sing resep kapinang munyi, sing resep kapinang tutur nak tua. Tua. Dong, Beb. Maaf satu kata. Kéwala bén mani cai nyak malaksana buka kéné. Makejang abot bulan ciné mara tawang. Nah. Abot bulan cia. Yén tiang malaksana kéné mabot bulan tiang makejang. Tiang sih sing mabulu ya. Yén ada nak nakonin buluné aja ya. Nak buah tuh makejang ya, Pak. Mula sing ngelah keneh. Yén amoné suba darman gelah anggon cai Gusti lah. Keneh ci menéng ngaturang ayah, keneh tuun ngaturang ayah. Suba bang gelah. Pang kéngkén bén gelah. Tiang sing té menék tuun ngayah. Man dugas ibi menék ci ngudiang to. Menék busung man. Menék busung suba sing gaén ciné jemak ci gelah sing duka. Ada dia. Bang lah cang adi cara cilar. Nah, ngudiang béang saput. Kok menék? Cai bang ningehang raos né kéto-kéto, goloh saput cia. Goloh, makejang goloh. Lar. Ya. Suba ngalih jogét. Jogét sampun, Du. Jogét dija? Anggén ngibur masyarakat, eh. Nah. Ampun. Jogét dija? Jani panglelemekan bener. Uli Bangli, Du. Jani panjak-panjak lah makejang. Suba sayaga. Ampun. Jogétné nyén? Jogétné dolar. Kita aturan peraturan. Nggih, melinggih, Du, melinggih. Titiang ngatur driki nyén. Ngadang jogét, ngadang jogét. Gak, gak, gak. Gak, bos, kok. Céléng. Héi, jeneng cara céléng betén gak? Au. Gelah aja ibu gelah. Gak, gak, gak. Eh, mémé cegah kéné. Eh, ibuné. Dia kan kemana? Bang. Bang, ah. Ah, lu mundur, ah. Nih, nih, lu majuan deh, lu majuan, majuan. Apa? Mara nak bajang. Mundur, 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 mundur. Kéné pengelapan tiang lelasan. Yén sing kéto sing maan kesempatan. Kéto sing, terus kéné dané jani. Apa napi? Karyané beparagraf penglemekan jani. Nah, karya ngidih sinampura. Kénten. Oh. Nggih. Ya, bebas. Inggih, nawegang ring para ida dané titiang manggala sareng sami. Titiang atas nama panitia gumanti matur sumatra. Napi té wanten asapunika titiang kasudi dados panitia. Mungkin panitia matur. Mangda lédang ida dané titiang, lédangang atur panitia. Wéh, dadi jeg panitia kan orang ci. Si malu Om Swastiastu gitu nah. Si malu? Ah, Om Swastiastu. Oh, nggih. Inggih, duaning wénten pangandikan Gustin titiang pinaka murdaning jagat. Titiang nglanturang atur titiang sebagai panitia. Menawi té kirang langkung antuk titiang nyanggra ida dané titiang, titiang sebagai panitia unsur apura banget. Panitia ngaturang parama santi pinungkap. Om Santi, Santi, Santi. Wéh, ya, engkon Swastiastu, Santi, Santi. Ampun, Kordéwa Swastiastu. Titiang Swastiastu. Matumpuk Swastiastu niki. Swastiastu cak anggo. Nggih. Makongsi orang langsung. Nggih. Angkal sekedék. Angkal kedék to. Ada sih ada kedék gotong royong. Orén bungut. Bungut bahasa bang, orén bungut, bin. Berarti kan Ya, semua telah balik. Mau kisan ke kursi. Ya, sedang kursi nih, Bro. Boleh lah, ayo dong. Boleh lah, dong. Aduh. Ngapa monto kan seperti takuang? Gak amat long. Kudiang né jani makeneh. Amatra ibu sing bener. Tapi nang icéné nglalasan buka kéné. Kénang bener. Ibu besayang. Sing pianak serangkaé. Jani kéngkén. I Luh Kadung beseng bawa kai bina. Di kuda lah artinya. Kéné aji di ulta kencana. Saja ibu ngelak. Kéwala di pelangané jani déwa sanget melihang. Paling ngelah. Barengin ibu makan. Orang hilang. Hilang. Dong hilang. Luh Kadung hilang. Ramas dogén ada di puri, ngigel. Ya, jam keriang aja, aduh, dia sini. Ibu lah, Dokter. Ibu meragatang. Dwagung. Nénten kamanah antuk titiang. Ucanan Ida Anak, Dwagung. Tata udanan Cokor Déwa dados matiosan pisan napi menawi ta wénten. Gedé saja pelih gelah. Dugasé kondén karyan gelah mamargi. Bapa nyukserang pianak bapané mai ka. Gelah nrima, gelah nampi. Sebelog-belog ia suba sukserang bapa mareka pinaka. Kéwala lepetan. Pianakné sayangang bapa buka I Luh Gadung. Ilang uli purin gelah. Kaplaibang ban putran gelah uli tasik kencana. Kéto ké unuké. Mangkin-mangkin dumun Dwagung, puniki pianak titiang ical saking puri. Wénten sané tunasang titiang. Putran Palungguh Cokor Déwa napi kantun nanom, napi sampun madrebé rabi, Dwagung? Yén paundukan putran gelah nak suba ngelah rabi. Kéwala yén tlektekang pamargin sang angawerat uling malu. Nak wenang ngalih rabi lebihan kapining abesik. Kéwala pang manut sulur, pang sing buka kekéné. Nang bapa nginah. Kondén kadi rasa layu ron busung gelah dini di purian. Suba gelah nepukin wicara buka kéné. Duh aja saja. Gang yasa, gang goda. Di pelangan jani gegodané bas gedé tepukin gelah. Yén nang gelah, Po. Marabi gelah mai, sangkaning gelah tresna asih. Kanti gelah metikang pertisentana buka cening. Kéwala da kekéné pajalané pabuka I Luh Gadung kelawan putran gelah. Gelah tua. Sing ngidang gelah masahang nak pada suka, sing ngidang gelah masahang nak pada tresna, Po. Ada kiatur marep kapinang gelah. Méméhan. Gelah bisa ngalihang ia duasa majalan pang melah nganten. Sing ia buka kéné malaib tanpa pamit, Po. Dwagung, nyalit manah titiang. Dong sampun sangkanang pianak titiang wénten biuta ring puri, Dwagung. Sané mangkin banget panglungsur titiang. Mangda sampunang Palungguh Cokor Déwa nibakang dana pati ring ipun panyeroan pianak titiang, Dwagung. Yén tlektekang gelah kadadua pelih. Apan pelih makadadua, paling melah. Bapa panjak gelah, gelah lakar mabéla yéning mula panjak gelah beneh. Lautang, tut uri malu pajalan I Luh Gadung kemu ka tasik kencana. Mangda nénten gelis engdoh, Dwagung. Yén bapa sing katrima ditu, diolas bapa melipetan mai ka purin gelah. Gelah lakar nyumekenang. Kéngkén maka sujatiné kayun belin gelah ditu tasik kencana. Majalan bapa bangun.